Le soleil se couchait lentement sur l'océan, peignant la surface des flots d'un orange doré, comme si le ciel lui-même voulait saluer les profondeurs. Au fond de ces eaux tranquilles, loin des regards humains, s'étendait un royaume oublié. Aqualia, patrie des dauphins libres et sages, gardien silencieux de l'équilibre marin. Parmi eux vivait Néo, un jeune dauphin au cœur immense mais à l'âme tourmentée. Contrairement aux autres, il ne possédait ni force exceptionnelle ni talent particulier. Ce qui faisait de lui un être à part, c'était ce rêve étrange qu'il faisait chaque nuit, une perle lumineuse posée au fond d'une caverne obscure et une voix qui murmurait sans fin « Le courage ne se trouve pas, il se révèle ». Encore ce rêve, murmura-t-il, alors qu'il nageait seul au lever du jour, longeant les récifs colorés. Chaque matin, les images lui revenaient, claires comme si elles s'étaient imprimées dans l'eau elle-même. Une perle, un souffle de lumière, une caverne entourée d'obscurité, et cette voix, douce mais insistante. Il n'en parlait à personne, de peur qu'on le prenne pour un rêveur perdu. Un jour, alors qu'il jouait avec ses amis autour des bancs de poissons scintillants, un silence étrange se fit. Pas un remous. Pas un chant. Le courant semblait s'être figé. Les poissons fuyaient soudainement, les coraux se contractaient, et un froid s'installa comme une morsure invisible. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» demanda un jeune dauphin, tremblant. Une ombre gigantesque glissa sous eux, longue et fluide, comme si les abysses avaient décidé de remonter à la surface. Puis, sans prévenir, un grondement se remonta des profondeurs, vibrant dans chaque coquillage, chaque roche. L'onde noire. Une masse obscure, dense et mouvante, s'éleva du fond marin. Pas une tempête, pas un ouragan. Une présence. Une force. L'eau devint lourde, l'air salin plus épais. Le monde marin tout entier retenait son souffle. Les anciens d'Aqualia comprirent aussitôt, quelque chose de très ancien venait de se réveiller. Et ce n'était que le début. Cette nuit-là, un conseil d'urgence fut convoqué dans la grande caverne de lumière, sanctuaire sacré où résonnaient encore les échos des premiers chants dauphins. Les membres du cercle des sages se réunirent sous la voûte cristalline, éclairée par des méduses phosphorescentes. L'équilibre est brisé, dit le doyen oracle, le plus ancien de tous. Ce que nous craignions est revenu. La mer est malade, et seuls les mots de la prophétie peuvent encore nous guider. Il se tourna vers la stèle sacrée, dressée au centre de la caverne. Gravée dans la nacre pure, une inscription ancienne se mit à briller doucement. Quand les ténèbres toucheront le cœur de l'eau. Un esprit pur, au chant sincère, trouvera la perle du courage et rallumera la lumière. Un silence pesant s'abattit sur l'assemblée. Puis, lentement, tous les regards se tournèrent vers Néo. Il sentit sa gorge se nouer. « Moi ? Non, ce n'est pas possible. Je suis trop jeune, je ne suis personne. » Justement, répondit calmement Oracle. Tu n'as rien à prouver. C'est ton cœur que la mer a choisi. Elle t'a parlé. Et nous savons que tu l'as écouté. Néo resta figé. Des souvenirs remontaient. Les rêves. Les frissons. Les chants qu'il improvisait seul au fond des grottes. Et toujours, cette sensation étrange qu'il était destiné à quelque chose. « Mais je ne sais pas comment faire !» cria-t-il, à moitié paniqué. Une vieille dauphine s'approcha de lui. Sa voix était douce comme une vague d'été. « Le courage ne vient jamais avant le chemin, Néo. Il n'est pendant. Et c'est en te perdant que tu apprendras à te trouver. » Le conseil s'acheva sur ces mots énigmatiques. Néo sortit de la caverne, le cœur bouleversé. Il nagea jusqu'à la surface, laissant le courant l'emporter. Il observa les étoiles miroiter au-dessus de lui. Il pensa à ses parents, à ses amis, à la peur. Puis à l'appel. Le courage ne se trouve pas, il se révèle. Alors, il ferma les yeux et chanta. Un chant pur, fragile, venu du plus profond de lui. Les étoiles semblèrent s'intensifier. Un courant chaud effleura sa peau. Et soudain, il comprit, le voyage avait commencé.
Dès l'aube suivante, Néo se mit en route. Il laissa derrière lui les dômes nacrés d'Aqualia, les champs familiers et les eaux claires de son enfance. Devant lui, un océan immense et inconnu s'étendait, chargé de mystères. Chaque vague semblait chuchoter un avertissement, chaque courant testait sa volonté. Mais à mesure qu'il s'éloignait, quelque chose changeait. L'eau, jadis claire et accueillante, devenait trouble. Les poissons se faisaient rares. Les coraux, ternes. Une sensation d'étouffement s'installait. L'onde noire n'était pas qu'une rumeur. Elle avançait, sournoisement, rongeant tout sur son passage. Au bout de quelques heures de nage, Néo croisa un groupe de tortues affolées. « Fuyez, petits !» s'écria l'une d'elles. « La mer est malade, elle nous rejette. »« Où allez-vous » demanda-t-il. « Loin des abysses, loin de la faille. Là où l'ombre est née. » Néo sentit son cœur se serrer. La faille, ce gouffre interdit au sud des eaux centrales. On disait que même les requins y perdaient leur esprit. Et si c'était là que tout avait commencé? Malgré la peur, il poursuivit sa route. Sa mission n'était pas seulement de chercher la perle. C'était de comprendre, de sentir, de réveiller quelque chose. Et plus il avançait, plus il sentait l'océan lui parler, autrement. Les vibrations étaient plus lentes, comme un cœur affaibli. L'équilibre était rompu. Soudain, il aperçut une grande raie-manta dérivant à l'envers, ses ailes repliées. Il s'approcha doucement. « Madame, est-ce que vous allez bien ?» La raie entr'ouvrit les yeux. Elle était faible, mais consciente. « La lumière, elle disparaît, » murmura-t-elle. « On m'a volé, la mer m'a laissé. » Puis elle s'éteignit, lentement, se fondant dans les algues ternes. Néo recula, choqué. Jamais il n'avait vu la vie quitter un être aussi paisiblement et aussi injustement. Quelque chose rongeait les profondeurs. Et cela allait bien au-delà des créatures. C'était comme si l'océan lui-même dépérissait. Peu après, alors qu'il longeait une barrière de roches noircies, un courant violent le projeta contre un récif. Il roula, étourdi, dans une anfractuosité obscure. Le silence, puis un œil. Immense. Froid. Jaune. Néo recula brusquement. Une créature colossale s'éveillait dans les ombres. Un serpent abyssal, endormi depuis des siècles. Mais ce n'était pas un animal, c'était une entité. Ses écailles pulsaient avec la même lumière sombre que l'onde noire. Son souffle glaçait l'eau. Et dans sa tête, une voix résonna. Pas celle d'un être. Celle de l'ombre elle-même. Tu n'es pas prêt, petit. Ton cœur est trop clair. Tu seras brisé. Néo s'enfuit à toute vitesse, le cœur tambourinant. La voix n'était pas un rêve. Elle l'avait senti. Elle l'avait vu. Il nagea pendant des heures, sans s'arrêter, jusqu'à retrouver les eaux plus calmes d'une ancienne ruine engloutie. Là, parmi les statues brisées et les arches effondrées, il se cacha. Il avait besoin de comprendre ce qu'il venait de vivre. L'onde noire n'était pas une simple force, c'était une conscience. Un esprit ancien, né des peurs, de la colère et de l'oubli des profondeurs. Elle se nourrissait de l'abandon. Et elle savait que Néo était en route. Il leva les yeux vers le plafond effondré, laissant filtrer quelques rayons pâles de lumière. Et pour la première fois depuis le début de sa quête, il douta. Et si je n'étais pas assez fort? Et si Orax s'était trompé? Son corps tremblait, non pas à cause du froid, mais de l'incertitude. Le doute s'infiltrait comme du sel dans une plaie ouverte. Le poids de l'océan entier lui semblait posé sur les épaules. Mais alors, une petite méduse, blessée, dériva près de lui. Il la recueillit doucement dans ses nageoires, lui offrit un courant chaud. Elle pulsa faiblement, puis plus fort. Elle brillait à nouveau. Un simple geste. Un petit acte de soin. Et déjà, une lumière. Le courage ne se trouve pas, il se révèle. Néo inspira profondément. Ce n'était pas le moment d'abandonner. L'onde noire voulait l'effrayer, l'éteindre.
Mais il tenait encore debout. Et tant qu'il avancerait, elle ne gagnerait pas. Il sortit des ruines. Plus lentement. Plus prudemment. Mais avec une étincelle neuve dans les yeux. Le combat ne faisait que commencer. Le chemin du retour jusqu'à Aqualia fut long et pesant. Néo nageait sans relâche, hanté par la voix de l'ombre, par ce regard jaune et infini, et par le silence gelé des ruines. Il avait fui, oui, mais il n'avait pas échoué. Il avait vu, ressenti, et compris que la menace était bien plus qu'une légende. En approchant des frontières d'Aqualia, il remarqua les signes du changement. Les courants y étaient déréglés, les algues flottaient comme des voiles de tristesse, et les chants des dauphins étaient plus courts, moins joyeux. La lumière s'affaiblissait. Même les coquillages semblaient émettre un son plus grave, comme si la mer elle-même parlait en soupirant. À peine revenu, Néo se présenta devant le conseil, réuni d'urgence. Les anciens l'attendaient, gravement silencieux. Oracle, au centre, croisa son regard. Il n'eut pas besoin de parler. Néo raconta tout, les tortues affolées, la raie mourante, la créature dans la faille, la voix dans sa tête, la sensation que l'océan lui-même appelait à l'aide. Quand il eut fini, un long silence suivit. Les anciens semblaient peser chaque mot, chaque détail. Puis Oracle parla, la voix plus grave qu'à l'accoutumée. Ce que tu as vu confirme nos craintes. L'onde noire n'est pas un phénomène naturel. C'est un esprit ancien, oublié de tous. Un être fait de souffrance, né de ce que les océans ont perdu, l'équilibre, la mémoire, la foi. Un autre ancien, Cyrna, ajouta. Il y a bien longtemps, cette chose fut enfermée par les gardiens de la mer. Mais avec les siècles, leur force s'est éteinte, et la perle qui scellait l'ombre a disparu. Tu comprends maintenant pourquoi la perle du courage est bien plus qu'un simple artefact. C'est une clé, dit Néo à voix basse. Et une épreuve, confirma Oracle. Car pour la retrouver, tu devras traverser les terres que l'onde a déjà marquées. Des lieux oubliés, des mémoires enfouies. Et des vérités que même nous n'osons plus regarder. Le silence revint, mais cette fois chargé d'un souffle plus lourd. Néo sentit une boule monter dans sa gorge. Il avait cru que le plus dur serait d'accepter la mission. Mais en réalité, la vraie épreuve commençait maintenant. Il se retourna vers les autres. La peur se lisait dans leurs yeux. Mais aussi autre chose, l'espoir. Minuscule, mais vivant. Où dois-je aller maintenant ? Demanda-t-il d'une voix plus assurée. Cyrna s'approcha d'un bassin d'eau limpide, au fond duquel une carte ancienne se dessina sous leurs yeux. Des lignes de courant apparaissaient, entremêlées à des zones d'ombre et de lumière. Au centre, un point rouge battait lentement, comme un cœur. Tu dois traverser la forêt des tentacules. Un lieu protégé par une créature aussi ancienne que la mer elle-même. On l'appelle la Sentinelle. Elle détient la mémoire des temps. Si elle juge ton cœur digne, elle te donnera le champ perdu. Sans lui, tu ne pourras entrer dans le royaume caché, là où la perle repose. Et si elle ne le juge pas digne ? Demanda Néo. Elle te gardera, répondit simplement Oracle. Pour toujours. Néo déglutit. Mais il ne recula pas. Je partirai dès demain. Alors que le conseil se levait, Oracle s'approcha de lui. D'un geste doux, il déposa une perle bleutée dans la nageoire de Néo. Ceci est un fragment du chant originel. Il te guidera lorsque la voix de l'ombre tentera de noyer la tienne. Il te rappellera qui tu es. Garde-le près de ton cœur, toujours. Néo inclina la tête en signe de respect. Il sentit le poids de la perle contre lui, léger mais chargé d'un monde de sens. Cette nuit-là, il ne retourna pas chez lui. Il resta seul près des falaises, regardant l'eau sombre battre contre les rochers de cristal. Le monde qu'il connaissait s'effondrait, morceau par morceau. Mais quelque chose grandissait en lui. Non pas une force spectaculaire. Plutôt un feu calme. Une certitude. Il pensa à ses parents, à ses amis, à tous ceux qui comptaient sur lui sans le dire. Et il comprit que la peur ne l'abandonnerait pas.
mais que le courage, lui, l'accompagnerait malgré elle. Il ne serait plus jamais le même. Et tandis qu'il s'endormait dans une grotte paisible, les courants marins portèrent son nom plus loin que jamais. La mer tout entière retenait son souffle. L'aube serait décisive. Dès les premières lueurs du jour, Néo quitta les limites protectrices d'Aqualia. Il plongea vers le sud, là où les cartes devenaient floues, où les courants n'obéissaient plus à la logique et où le silence remplaçait les chants. Il savait que chaque battement de nageoire l'éloignait un peu plus du monde qu'il connaissait et le rapprochait de l'inconnu. Après plusieurs heures de nage, la lumière changea. Elle devenait verte, épaisse, comme filtrée à travers un rideau de feuilles. Des ombres mouvantes dansaient autour de lui. L'eau semblait vibrer, respirer même. Il venait d'entrer dans la forêt des tentacules. Contrairement à ce qu'il avait imaginé, ce n'était pas une forêt d'algues. C'était un entrelac gigantesque de tentacules vivants, longs comme des routes, pulsant doucement comme des cœurs. Certains flottaient librement, d'autres étaient enracinés dans le sol marin, formant des arches mouvantes. L'endroit respirait, au sens propre. Chaque mouvement semblait répondre à une fréquence invisible. Néo se sentait minuscule. Chaque battement de queue réveillait un frisson dans l'eau. Ici, tout était vivant. Et tout observait. Reste calme, se dit-il à lui-même. Avance doucement, montre que tu n'es pas un intrus. Mais à peine avait-il franchi la première rangée de tentacules qu'un courant le saisit brusquement. Brutal, froid, précis. Il fut projeté contre un mur organique, souple et visqueux. Il tenta de se débattre, mais l'eau elle-même semblait l'enfermer. Et là, une voix résonna. Pas dans ses oreilles, mais dans son esprit. Pourquoi cherches-tu ce qui ne doit pas être trouvé? Néo tenta de répondre à voix haute, mais aucun son ne sortit. Il ferma les yeux. Se concentra. Il pensa fort, aussi fort qu'il le pouvait. Je ne cherche pas la gloire. Je veux sauver la mer. Silence. Puis un grondement lointain. Le sol se mit à vibrer. Une forme apparut lentement devant lui, émergeant de l'ombre comme un rêve ancien. La sentinelle. Elle n'avait pas de forme fixe. Parfois pieuvre géante, parfois méduse royale, parfois silhouette d'algue ondoyante. Ses yeux, vastes comme des lunes, brillaient d'une lumière intérieure, oscillant entre le bleu et l'or. Elle semblait vieille comme l'eau elle-même. Tu veux la perle. Mais es-tu prêt à te perdre pour elle? Néo sentit son cœur battre plus fort. Il se souvenait des mots d'Horace. Elle te jugera. Et si elle doute, elle te gardera. Il inspira profondément. Je suis prêt, dit-il avec sincérité. Même si cela signifie ne jamais revenir. Car si je ne fais rien, il n'y aura plus rien à quoi revenir. La sentinelle s'approcha. Lentement. Majestueusement. Ses tentacules se mirent à tourner autour de Néo. Puis l'un d'eux le toucha. Et alors, tout bascula. Il revécut son enfance. Le jour où il avait perdu son frère dans une tempête. Le moment où il avait douté de sa place. Le regard des autres, les moqueries, les nuits où il chantait seul dans l'obscurité pour se rassurer. Il ressentit chaque peur, chaque honte, chaque doute. C'était comme si la mer fouillait en lui. Non pas pour le juger, mais pour le révéler. Il voulait fuir. Hurler. Mais il tint bon. Il ne détourna pas le regard. Il accepta chaque souvenir, même les plus douloureux. Parce qu'il faisait partie de lui. Alors, tout s'apaisa. La sentinelle se retira. Une perle noire, ronde, lisse, apparut au centre de la forêt, suspendue dans l'eau comme un soleil inversé. Voici le champ perdu. Néo s'approcha. La perle vibrait doucement. Lorsqu'il la toucha, une onde traversa tout son corps. Il entendit un chant ancien, profond, rempli d'images. Des dauphins en cercle, des créatures disparues, des paysages marins baignés d'harmonie. C'était le souvenir d'un monde d'avant. Le chant des origines. Des larmes silencieuses glissèrent dans son cœur.
tu as été jugé digne. La sentinelle s'inclina lentement, puis se dissout dans l'eau comme un rêve s'évanouissant à l'aube. Néo resta là un instant, immobile. Il n'avait pas combattu. Il n'avait pas fui. Il avait été vrai. Et cela avait suffi. Alors il quitta la forêt, différent. Non plus seulement guidé par un rêve, mais par une vérité. Il portait désormais le chant. Et ce chant allait le guider là où les mots n'avaient plus de pouvoir. Le chant perdu résonnait encore dans l'esprit de Néo alors qu'il quittait la forêt des tentacules. Sa présence, douce mais persistante, semblait l'entourer comme une bulle invisible. Plus qu'un souvenir, c'était devenu une lumière intérieure. Pourtant, ce feu nouveau allait bientôt être mis à rude épreuve. Le courant l'entraîna vers le sud-est, là où même les anciens hésitaient à poser leur regard. Selon les légendes, se trouvait là un lieu maudit, où l'eau retenait son souffle, la tranchée silencieuse. Une faille marine si profonde, si ancienne, que même le mouvement semblait y avoir été oublié. Aucun chant ne s'y faisait entendre. Aucun écho. Seulement le silence. Au fil de sa descente, Néo perdit progressivement ses repères. La lumière s'amenuisait jusqu'à disparaître. Les couleurs fondaient en un noir d'encre. L'eau elle-même devenait plus lourde, comme si elle hésitait à le laisser passer. Puis, le vide. Il n'y avait plus de haut, plus de bas. Plus de repères. Néo flottait dans un monde sans gravité, sans direction. Il appelait, mais aucun son ne sortait. Son propre chant était avalé avant même d'avoir vibré. Même le chant intérieur qu'il portait depuis la sentinelle semblait s'être tu. Comme si la tranchée l'avait absorbé. Ce n'était pas un silence comme les autres. C'était un silence vivant. Qui regardait, qui écoutait, et qui attendait. Au début, Néo pensa à une illusion. Il ferma les yeux. Rouvrit. Rien ne changeait. Il tendit l'oreille, désespérément. Rien. Pas un souffle, pas un battement. Pas même le sien. Et alors, lentement, les souvenirs se mirent à remonter. Il vit son frère. Disparu lors d'une tempête alors qu'ils étaient enfants. Il revit ce jour, ce moment où il avait abandonné les recherches. Non pas parce qu'il n'avait plus d'espoir, mais parce qu'il avait eu peur. Peur des profondeurs. Peur d'échouer. Peur de se retrouver seul. Il ressentit à nouveau la honte. La culpabilité. L'envie de disparaître. Et la certitude d'avoir trahi ce qu'il avait de plus cher. Puis vinrent d'autres souvenirs. Moins nets, mais tout aussi douloureux. Les regards de ceux qui attendaient plus de lui. Ses propres silences. Toutes les fois où il avait préféré se cacher derrière un sourire, un rire, un chant. Pour éviter d'affronter ce qu'il était vraiment. Ici, dans cet espace vide, il n'y avait nulle part où fuir. La tranchée lui montrait son reflet intérieur, brut, sans masque. Et au milieu de cette introspection forcée, une silhouette apparut. Flottant devant lui, lentement. Un miroir de lui-même. Un autre Néo, identique en tout point. Mais son regard était dur. Froid. Brisé. Tu avances sans savoir où tu vas, dit le double. Tu n'es qu'un rêveur perdu, un imposteur. Tu crois pouvoir réparer ce que tu n'as jamais eu la force d'affronter. Ce n'est pas vrai, répondit Néo, hésitant. Tu veux sauver le monde? Tu n'as même pas su sauver ton frère. Le coup fut violent. Il détourna le regard. Mais quelque chose, au fond de lui, refusait cette fatalité. J'ai eu peur. Oui. J'ai fui. Oui. Mais je suis là. Je suis encore là. Le double se rapprocha. Pourquoi? Parce que j'ai appris. J'ai changé. Je n'effacerai pas le passé. Mais je peux choisir ce que je deviens. Il s'approcha du reflet, jusqu'à n'être qu'à quelques centimètres. J'ai peur. Je doute. Mais je continue. Et ça, c'est du courage. La silhouette trembla. Ses contours se floutèrent. Puis, comme un masque tombant, elle se brisa, lentement, en mille éclats de lumière. Et alors,
la mer respira. Des centaines de petites lumières s'allumèrent autour de lui. Comme des étoiles marines. Le sol réapparut sous ses nageoires. L'eau vibra à nouveau, comme réveillée. Le chant perdu résonna. Plus fort. Plus clair. Comme s'il saluait son éveil. Et puis, une voix. Pas celle de l'ombre. Ni celle d'un ancien. Mais quelque chose de plus vaste. De plus ancien. De plus intime. Celui qui s'écoute peut entendre le monde. Une spirale de lumière bleutée s'éleva du fond de la tranchée. Flottant, elle dessinait un glyphe, ancien, vibrant. Néo ne savait pas le lire, mais il le comprenait. C'était un appel. Une direction. Une promesse. Il n'était plus perdu. Il savait où aller. Et surtout, il savait qui allait. Guidé par la spirale lumineuse révélée dans la tranchée, Néo suivait désormais une nouvelle voie. Plus directe. Plus calme, aussi. Comme si l'océan lui-même avait reconnu sa transformation. Pourtant, une tension flottait encore dans l'eau, invisible mais bien réelle. Un pressentiment. Quelque chose approchait. Le chemin l'emmenait à travers des canyons sous-marins sombres, parsemés d'épaves coralliennes et de squelettes de créatures oubliées. Les parois étaient striées de cicatrices, griffures, entailles, marques de lutte. Ici, le silence n'était pas apaisant. Il était menaçant. Néo ralentit. Chaque battement de nageoire semblait résonner contre les parois. Il sentit le courant se figer. Puis une ombre glissa entre deux roches. Rapide. Tranchante. Un frisson le traversa. Il tourna la tête. Un requin. Grand. Puissant. Les yeux d'un bleu sombre. Le corps marqué de profondes cicatrices. Il avançait lentement, mais chaque mouvement portait une intention. Néo figea. Tout son corps se tendit. Depuis petit, il avait appris à craindre ces créatures. Prédateurs solitaires. Inflexibles. Implacables. Mais ce requin ne fonça pas. Il resta là, à distance. Immobile. Il l'observait. Je ne cherche pas de conflit, dit Néo, la voix calme, bien qu'un peu tremblante. Le requin le fixa. Puis, contre toute attente, il parla. Tu es celui qui chante, pas vrai? La voix était grave. Râpeuse. Mais ni froide ni agressive. Plutôt, fatiguée. Qui êtes-vous? Demanda Néo, méfiant. Je n'ai plus de nom. Pas officiellement. On m'appelait Cor, autrefois. Avant qu'il ne m'efface. Il? Mon clan. Les miens. Ceux qui suivent les ordres sans penser. J'ai désobéi. J'ai refusé de tuer un innocent. Et ils m'ont banni. Néo resta silencieux. Ce n'était pas le monstre auquel il s'attendait. Tu n'es pas comme les autres? Cor ricana doucement. Aucun d'entre nous n'est comme les autres. Mais peu osent briser le moule. C'est plus facile de jouer le rôle qu'on nous a imposé. Il y eut un silence. Pas un silence de menace, mais de réflexion. Puis Cor reprit. Je t'ai vu. Depuis la forêt. Depuis la tranchée. Tu n'as pas fui l'obscurité. Tu l'as affrontée. C'est rare, ça. Pourquoi m'avoir suivi? Parce que ce que tu cherches, je le cherche aussi. Pas pour moi. Pour ce que j'ai perdu. L'onde noire m'a tout pris. Ma meute. Ma maison. Mon honneur. Il s'approcha d'un rocher couvert de mousse profonde. Il le toucha du museau. Une vieille cicatrice y était gravée. C'est ici qu'ils sont tombés. Ils ont tenu la faille. Pendant que moi, je survivais. Tu n'as pas fui, murmura Néo. Peut-être que si. Peut-être pas. Mais je suis encore là. Et toi aussi. Ils se regardèrent. Deux créatures que tout opposait. Et pourtant, quelque chose les liait, la perte. La solitude. La volonté de réparer. Alors, tu veux m'aider? Demanda doucement Néo. Je ne veux pas être ton guide. Ni ton protecteur.
Je veux nager à tes côtés. Jusqu'au bout. Et s'il faut tomber, je tomberai en sachant que je n'étais pas seule. Un silence suivit. Chargé de sens. Néo sourit. D'accord. Ce mot fut plus qu'une réponse. C'était une reconnaissance. Dans les heures qui suivirent, ils nagèrent ensemble à travers les méandres du canyon. Cor parla peu, mais ses gestes étaient précis, efficaces. Il connaissait les dangers du terrain. Il indiqua des pièges naturels, des zones de pression instables, des créatures endormies à ne surtout pas déranger. « Comment connais-tu tout ça ?» demanda Néo. « J'ai fui longtemps. Quand tu fuis, tu apprends. Mais aujourd'hui, je veux avancer. » Pour la première fois depuis le début de sa quête, Néo sentait qu'il n'était plus seul. Il n'était plus ce jeune dauphin fragile porté par un rêve. Il était devenu un symbole. Et désormais, il avait un allié. Un compagnon de route. Et, plus encore, un ami. Le tunnel s'ouvrait devant eux comme une bouche d'ombre. L'eau y était calme, tiède, presque apaisante après la fureur du volcan. Néo, la clé noire bien serrée contre lui, avançait en silence. Cor nageait à ses côtés, ralenti par ses blessures. Son flanc portait des brûlures profondes, et chaque mouvement lui arrachait un grognement contenu. « Tu peux encore faire demi-tour, dit Néo doucement. Cor eut un sourire pâle. « Et te laisser affronter la suite tout seul ? Pas question. Je suis venu pour ça. » Le passage les mena à une vaste cavité circulaire. Les parois brillaient d'un bleu nacré et un courant chaud semblait y flotter comme un souffle vivant. Au centre, flottait une structure ancienne, presque céleste. Une spirale de corail blanc, suspendue dans l'eau, tissée de lumière liquide. Des symboles inconnus brillaient doucement sur ses branches. Et au cœur, une petite perle blanche, pure, simple, sans éclat. Mais cette fois, Néo savait. C'était la vraie perle. Dès qu'il s'en approcha, un souffle balaya la salle. Le courant s'inversa. Les parois se mirent à vibrer. Et une présence s'éleva lentement. Ce n'était pas une créature, ni une ombre. C'était une conscience. Quelque chose de vaste. De doux et puissant à la fois. L'esprit même de l'océan. Tu es arrivé au terme. Néo sentit son cœur battre plus fort. Il ne comprenait pas comment il pouvait entendre ces mots, mais ils résonnaient dans tout son être. Tu peux prendre la perle. Et avec elle, restaurer l'équilibre. Mais tout pouvoir exige une offrande. Il n'eut pas le temps de demander. Un cri le coupa. Cor. Le requin s'était effondré. Il flottait lentement vers le fond, ses forces l'ayant abandonné. La brûlure s'était propagée plus profondément qu'il ne l'avait cru. Sa respiration devenait lente. Faible. Sa nageoire tremblait à peine. Non, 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 cria Néo en se précipitant vers lui. Il le soutint, posa son front contre le sien. Il sentait sa chaleur baisser. Sa lumière s'éteindre. Reste avec moi, s'il te plaît. Cor ouvrit à peine les yeux. Je savais que ça finirait comme ça. Mais ça en valait la peine. Merci de m'avoir permis d'espérer à nouveau. Néo se tourna vers la perle. Puis vers son ami. Puis de nouveau vers la perle. Il sentit son cœur se déchirer. Et alors, la voix reprit. Tu peux la prendre. Mais lui ne passera pas. Un choix ? Sauver l'océan. Ou sauver Cor. Il aurait préféré qu'on lui demande de mourir. Mais pas ça. Pas choisir entre le monde et un ami. Il a tout sacrifié pour moi, cria-t-il. Il mérite de vivre. La voix resta silencieuse. Néo hurla intérieurement. Rien de tout cela n'était juste. Il n'avait jamais voulu ce genre de pouvoir. Il ne voulait pas devenir un héros si cela signifiait abandonner ce qu'il avait de plus précieux. Il pensait à Aqualia, à ses parents, aux enfants qui l'attendaient, à la lumière qui s'éteignait dans les mers, à tout ce qu'il pouvait réparer. Et pourtant, il regarda Cor, son souffle faible,
mais présent. Et il comprit. Le courage, ce n'était pas sauver tout le monde. C'était choisir d'aimer, même quand le monde exigeait autre chose. Il recula. Il s'éloigna de la perle. Et il retourna auprès de Cor. Il le prit dans ses nageoires. Et il chanta. Pas un chant glorieux. Pas un chant pour la mer. Un chant intime. Pour lui. Pour son ami. Pour l'âme blessée qu'il refusait de sacrifier. Et alors, quelque chose changea. La perle vibra. Les murs de la salle se mirent à pulser, doucement. La spirale de corail se dilata. Une chaleur nouvelle se répandit. Et la voix, plus douce, plus tendre que jamais, murmura. Tu as choisi. Non pas ce que tu voulais, mais ce que tu étais. La lumière de la perle s'intensifia. Elle s'éleva, puis se divisa. 2 sphères blanches. Une pour Néo. Une pour Cor. Il n'avait pas eu à renoncer. Il avait dû prouver. Et en faisant cela, il venait de réveiller la vraie puissance de la perle, celle de la compassion. La mer était différente. Alors que Néo et Cor émergeaient du tunnel, porteurs chacun de leur sphère, ils découvrirent un monde plongé dans une pénombre aqueuse. Les couleurs avaient fui. Les poissons nageaient à l'aveugle. Le courant était devenu lourd, presque paresseux. Même le chant de fond de l'océan avait disparu. Aqualia, au loin, n'émettait plus aucune lumière. Néo sentit son cœur se serrer. Trop tard ? Nous devons nous dépêcher, souffla-t-il à Cor, encore affaibli. Ils traversèrent les grandes vallées sous-marines à vive allure, filant comme 2 flèches vers le cœur du royaume. En chemin, ils croisèrent des créatures en détresse, des méduses immobiles, des raies sans couleur, des hippocampes qui flottaient comme des feuilles mortes, portés par l'inertie. C'est comme si l'océan lui-même mourait, murmura Cor. La perle qu'il portait vibrait légèrement, comme si elle ressentait l'urgence de la situation. Celle de Néo pulsait, doucement, à chaque battement de son cœur. Elle semblait l'encourager à continuer, malgré l'épuisement qui le gagnait. Lorsqu'ils atteignirent enfin les portes d'Aqualia, Néo comprit l'étendue du désastre. Tout était silencieux. Les dômes de nacre, jadis si lumineux, étaient fissurés. Des algues grises s'étaient enroulées autour des arches. Le grand cristal qui flottait au sommet du palais avait perdu tout éclat. Les habitants n'étaient plus visibles dans les couloirs de corail. Seuls quelques reflets glissaient, peureux, dans les ombres. Ils pénétrèrent dans la grande caverne centrale. Là, les anciens, les familles, les enfants, tous s'étaient rassemblés. Mais il n'y avait plus de chants, plus de regards levés. Juste des yeux ternes, des nageoires tremblantes, des murmures de résignation. Personne ne les reconnut d'abord. Puis, une voix s'éleva. Néo ? Oracle ? Le vieux sage. Ses yeux s'écarquillèrent. Un murmure parcourut l'assemblée. Il est revenu. Il est vivant. Il a trouvé la perle. Mais Néo ne leva pas les bras comme un héros. Il avança lentement, touché par ce qu'il voyait. Non pas de la peur, mais un vide, comme si l'espoir avait fui depuis longtemps. Il montra la perle. Elle brillait d'une lumière calme, stable, apaisante, non pas éblouissante, mais vivante. Gelée, mais ce n'est pas une arme. Ce n'est pas un miracle. Ce n'est pas une chose qu'on brandit. C'est un chant. Et ce chant ne peut vivre que si nous le partageons. Le silence fut total. Alors Néo ferma les yeux. Et il chanta. D'abord seul. Un murmure fragile. Une vibration timide. Une note tremblante, presque inaudible. Mais ce chant portait quelque chose que la mer n'avait pas entendu depuis longtemps, de la vérité. Puis, une autre voix s'ajouta. Cor. Grave. Riche. Fatigué mais sincère. Puis Cyrna. Pur. Clair. Puis un ancien. Puis un enfant. Les sons s'entremêlèrent. Comme une vague qui renaît. Le courant vibra. Doucement d'abord.
puis de plus en plus fort. La lumière revint. Des éclats d'algues s'illuminèrent. Les coquilles endormies s'ouvrirent. Les poissons sortirent timidement de leur torpeur. Les arches du palais vibrèrent à nouveau. L'eau reprit sa danse. La mer chantait à nouveau. Et ce chant ne venait pas de la perle. Pas de Néo seul. Il venait de tous. Un chant né de la peur, de la perte, du doute, mais aussi du choix. Du pardon. De la confiance. Un chant qui ne se trouvait pas, mais qui se créait. L'onde noire, partout où elle s'était insinuée, semblait se dissiper comme un cauchemar qu'on oublie au réveil. Non pas brusquement, mais comme une nuit qui cède sa place à l'aube. Néo rouvrit les yeux. Il vit les siens chanter. Il vit les enfants sourire. Il vit les blessés redresser la tête. Il vit Cor pleurer. Des larmes. Dans la mer. Tu l'as fait, dit Cor d'une voix rauque. Non. On l'a fait, répondit Néo. Et à cet instant, il comprit que la perle n'était jamais un objet à ramener. C'était une flamme à rallumer. Et cette flamme était de retour. Les jours passèrent. Et la mer se souvenait à nouveau de chanter. Depuis le retour du chant, Aqualia avait changé. Pas seulement en apparence, mais dans son âme. Là où régnait autrefois la peur et la méfiance, régnait désormais l'écoute. Le silence n'était plus vide, mais plein de présence. Les dômes de nacre vibraient au rythme du courant, et les enfants riaient dans les spirales de corail. Des plantes oubliées refleurissaient. Les couleurs revenaient. Doucement. Mais sûrement. Et Néo? Néo n'était plus un simple dauphin au regard rêveur. Il était celui qui avait choisi. Il ne portait pas de titre, ni de couronne. Il ne réclamait rien. Et pourtant, on le saluait avec respect. Pas pour ce qu'il avait accompli, mais pour ce qu'il était devenu, un miroir dans lequel chacun voyait sa propre possibilité de courage. Chaque matin, il nageait aux côtés de Cor, devenu mentor des jeunes nageurs turbulents. Cor racontait des histoires vraies, des histoires dures, mais toujours avec une pointe de sagesse qui faisait rire autant que réfléchir. Les enfants l'aimaient. Même les plus petits qui avaient peur des requins venaient lui poser des questions. Cyrna, de son côté, avait transformé l'ancienne salle d'archives en école du chant intérieur. Là, on n'apprenait pas seulement à produire de belles notes. On apprenait à écouter, à ressentir, à exprimer. Et pourtant, un matin, alors que tout semblait paisible, la perle vibra. Néo la tenait dans une petite poche qu'il portait sur sa nageoire. Elle n'avait pas vibré depuis leur retour. Mais cette fois, elle pulsait. Doucement. Comme un cœur. Il s'arrêta. Ferma les yeux. Et il entendit. Un appel. Pas une alarme. Pas une peur. Une invitation. Il comprit immédiatement. La mission n'était pas finie. Il salua les anciens. Embrassa Cyrna. Reposa sa perle dans les mains d'un enfant. Tu en prendras soin, dit-il. Puis, sans tambour, sans cérémonie, il s'enfonça dans l'abîme. Seul. Le silence l'accueillit comme une vieille amie. Plus il descendait, plus la lumière s'effaçait. Plus le courant devenait dense. Il sentait l'âge de l'eau changer autour de lui. Ici, les pierres ne chantaient pas. Elles se souvenaient. Au plus profond, il s'arrêta. Et alors, il l'entendit. Un chant, mais pas celui des mers vivantes. Un chant ancien, lent, grave, immense. Un chant venu d'avant la mer elle-même. Les profondeurs oubliées. Là où les premiers chants ont été murmurés. Là où les premières douleurs ont été scellées. Là où, disait-on, sommeillent encore des mémoires trop lourdes pour flotter à la surface. Et ce chant l'appelait par son nom. Néo. Il ne répondit pas avec des mots. Il écouta. Et il comprit. L'histoire de la perle du courage n'était pas l'histoire d'un sauvetage, mais d'une transmission. Car la mer, comme tout être vivant, ne cherchait pas un sauveur. Elle cherchait un gardien.
Quelqu'un capable d'entrer dans les profondeurs, non pas pour vaincre l'ombre, mais pour lui parler. Quelqu'un capable d'écouter même la douleur du monde ancien. Quelqu'un qui savait que le vrai courage, ce n'est pas de lutter contre la peur. C'est de chanter avec elle. Alors Néo s'approcha du noyau. Une grande perle noire dormait dans la roche, presque invisible. Elle ne brillait pas. Elle attendait. Il posa sa nageoire dessus. Et il chanta. Un chant nouveau. Pas le sien seul. Un chant qu'il avait appris de Cor, de Cyrna, d'Oraque, des enfants, du volcan, du vide, de la lumière. Et dans ce chant, la mer s'ouvrit. Pas comme une plaie, comme un livre.